Terima kasih telah mengklik video ini. Selamat datang di Dondon Channel. Oke, bertemu lagi dengan saya, Bang Dondon. Oke, di video kali ini saya akan membuat video bangunin sahur. Tapi guys, bangunin sahurnya kali ini beda. Yang bangunin sahurnya adalah supporter The Jack Mania. Gimana keseruannya? Gimana pecahnya? Gimana rusuhnya? Anak The Jack Mania bangunin sahur. Oke, langsung tonton videonya. Let's go. Rahmat Afandi sahur. Iya. Keluarga besar RW 2.